Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmi Nussiiminngaanniit maanga uteqqippugut tamaanga aallakaatitsineq nangissallugu. Kingusinaalaaraluarluta tassa kissassernermi, kissasserfiusinnaasut paani aappaa paasineqarsimagami atorneqarsinnaanngitsoq, kingusissukkullu taanna pisimammat, taamaammat maannakkut unamminissaq kinguaattuulaarnguarpoq, kisiannili tassa minutsit tallimat qaangiuppata, missaat qaangiuppata aallartittussaassaaq. Unammineq siulleq ullumikkut tallimanngornermi 29. septemberi unammineq siulleq tassa issanganavissummik ingerlanneqarpoq. Aammalu naligiiffioqisumik tassa naammassillunilumi aamma naligiiffiusumik B-67 Nagdlunguullu unamminerat 3-3-mik naammassilluni inerneqarluni naammassigami. Maannakkulli tassa unammisussat aamma pissanganarluarsinnaapput. Tassa taakkuupput aamma unammersuarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi illup iluani nummer tre-nngorniunnikut upernaaq pisumi. Tassaasut IT-79 Nuumminngaanneersoq taavalu T-41 Aasianninngaanneersoq. T-41-kkut eqqaallattaarpagut tassami arsartutigut ajornartorsiuteqalaarnikuupput, maani Nuummeereersut iligisassaat taakku ippassaq arsartinneqarnikuupput B-67-imullu unammigamik 9-1-imik ajorsarlutik. Tassa inuit arfineq-marluk unammisinneqarami. Kisianni ullumi qujanavissumik inuit Aasianninngaanneersut inuit sisamat tassa T-41-mi arsartuusut tikinnikuupput. Taamaalillutik paarlatsissamaatit amerliallangaatsiarput aammalu immaqa kæde marluk taamaalillutik atorneqarsinnaanngortussaassallutik. Ippassaq paarlatsissamaatit marluinnaat aamma pinngitsoorani B-67-imut unamminermi qasunangaatsiarsimassaaq taakkuulluni. Taamaattormi ullumikkut qanoq iluaqusiitigissanersoq takassa Aputsiaq Andersen sassareersimavoq, T-41 anføreria aammalu IT-79-ip anføreria Malik Mikaelsen aamma takassa assimi takusinnaasatsinni uani IT-79 målimiittua anføreriusoq assilitissallutik aakakkua qeqqipput. Dommerit, tassa dommeri siulleq Daniel Hansen una qeqqaniittuuvoq. Ja, assimi takusinnaasatsinni Vilhelm Lysgaard aajuna uuma tungaanut ingerlasoq. Taavalu pingajuattut dommeriussaalluni Hans Miki Geisler. Makitsinermi kissaatigineqarsimavoq. Aallartitsisuussaanngitsut illuatungaanut inississasut, inissikkumasimasut. Aammalumi aajuku T-41-kkut tassa inissaminnut pereerput. Amerliallassimaneri malunnaqaat aammalu nukittuallassimanissaat qularnanngilaq. Taamaattumik una unammineq pissanganarluarsinnaavoq. Ilisarnartortaqarput aamma målmandiat tassa Simon Tollefsen tikittunut ilaasimavoq. Immaqa taajulaarsinnaavakka ippassaq peqataanngitsoq Simon Tollefsen målmandiat tikissimariarami taavalu Aputsiaq Andersen, Lars Ole Olsen, kiisalu Nikku Mathiassen aamma siornatigut immaqa IT-mi arsartoq takullattaartarnikuuarput aamma Lars Ole Olsen taamatut. Aputsiaq Andersen una siornatigut Young Guns futsalikkunni arsaqataasut takusarnikuuarput. Ilaalu aamma eqqaariinnarutsi Aqqa Olsen, nummer 5 kiatilik, nummer 7 Bastian Rosing, nummer 8 Niklas Kleist, nummer 17 Nukannguaq Lukassen, nummer 10 René Eriksen Petersen. Tassa taakkuupput T-41-mi aallartittuusut. Isersimaqaartut IT-79-imi ukua angumeringitsuulaarpakka kisianni tassa T-41-kkut massakkut aallartipput, arsamik aallartitsisuupput. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Simon Tollefsenimut, målmandiminnut, målmandertik siuartissimavaat. Aputsiaq Andersen. Periarfissarsiorniartoq asserneqarlunili. IT-79 Niklas Sommertaninngaanniit uppisinneqartoq. Taamaattorli T-41-kkut suli arsaq ingerlakkaat unitsinneqalerallassaaq uani anførerpind tassa anføreriusup talermiorisartagaa una kataqqajaasuusimagunarami. Arsarneq aallarteqqaarpoq. Aputsiaq Andersen. Niklas Sommer assersorneqarluni. Målimiittuminnut Simon Thorleifsenimut. Simon Thorleifsen siumut. Aputsiamut, Aputsiap siumut. Tunniuteriarsinnaavaa Niels Erik Eriksenip mooriakkani iluatsinngikkaa IT-79 tigoriataariarlugu arsaq iserteriaraluarpaa kisiannili målit uniorlugit. Simon Thorleifsen siumut. Aputsiamut, Aputsiap. Tassa Nikku Mathiassen uppisinneqaraluarpoq kisiannili. Taanna frisparkitut nalerneqanngilaq. Taamaattoq T-41 Lars Ole Olsenertaat suli. Arsaq ilummut isimmereeraa Simon Thorleifsenimut. Aputsiaq Andersen. Arsalerillarpassuupput. Taamaattumik mianersorfissarujussuussallutik. Nikku Mathiassen periarfissarsiorniartoq Inutsiaq Davidsenimit. Arsaq angumerineqarluni anisinneqartoq Nikkup kingulliulluni attorsimammagu. IT-79-ikkut maannakkut ilummut isimmitsoorpoq Inutsiaq Davidsen. Siumoorussalluni. Tunniullugu Niklas Sommerimut. Marco Lynge. Pedersen. Malik Pedersen periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq taamaattoq Simon Thorleifsenimit assersorneqarluartoq. T-41-kkut arsaq anisimmassuk IT-79. Niklas Sommertaata. Ilummut isimmereeraa. Tigoriataarneqarpoq T-41-kkunniit uppisinneqarlunili. Nummer 11-ertaata Aputsiaq Andersen sukkasuumik aallarsartoq. Inutsiaq Davidsen oqaatsitigut mianersoqqussummik tunineqartoq. Kæde aappaa massakkut isertinneqassaaq. Aputsiaq ippigisaqalaannguatsiarpoq. Nukannguaq Lukassenikkut. Bastian Rosingilu. Kiisalu René Eriksen Petersen. Aammalu Niklas Kleist. Isertinneqarput. Tassa taakku ippassaq unamminermi paarlakaajaatingaatsiarnikut. Imaluunniit isersimangaatsiartarnikut. Paarlatsissamaatikillutik. Massakkut isersimatinneqarput. Akiuulluaqaat taamaattoq. Unamminerup aappaani immikkoortuata aappaani qasunerat soorunami malunniussimassaammat B-67 tassani isaatitsingaatsiarpoq. Målit arfineq-marluk B-67 isertimmagit. Aammali T-41 måli ataaseq unamminerup immikkoortuata aappaani isertillugu René Eriksen Petersenimut isertinneqartoq. Maannamut minutsit pingasut marluk affarlu ingerlareersut. Periarfissarsingaakkaluarpoq IT-79 Inutsiaq Davidsen arsaq utersaartut nangeriakki iluatsinngitsuulaarlugu anisereeraa Simon Thorleifsen T-41 målimiittuata René Eriksen Petersenimut, René Eriksen Petersen assersorneqarluni arsaq anisinneqartoq. IT-79-imit ilummut isimminneqassaaq taaka Hans Ole Kleist piareereerpoq. Gert Skifte imaluunniit. Ila Qulutannguaq Titussen arsaq nangilluataaraluarpaa kisiannili målit uniorlugit. Simon Thorleifsen, imaluunniit T-41 målimiittua, siumut sakkortuumik miloriutissallugu aap. Nukannguaq Lukassenimut, Nukannguaq Lukassen periarfissarsiornertoq, IT-79 arsartuininngaanniit arsaarneqarpoq. Kisianni tunniuteriarneqartoq inuttaqanngilaq, T-41 taamaalilluni arsartigoqqaraa Bastian Rosing periarfissarsiornertoq. Arsaq kaavisigit kisianni arsaariataarneqarpoq Hans Ole Kleistimit. Gert Skifte. Qulutannguaq Vititsusinni piserteriagaa sakkortoorujussuanngilaq aammalu måli tuniorluni anereersoq. Simon Thorleifsenimit tiguneqareerpoq. Niklas imaluunniit Bastian Rosing tuneriarneqartoq. Gert Kristian arsaarneqarluni. Arsaq tigoqqippaa Nukannguaq Lukassen periarfissaqarpoq. Susseriataarnissaminut assersorneqarlunili. Salik Sørensenimit. Salik Sørensen inuusuttumineraannguuvoq aamma massakkut peqataalluartinneqalereerluni. Tassa 15-16 akornanni ukioqarsimassaaq taanna. IT-79-imi arsartut inuusunnersaat. T-41 sakkortoorsuarmik. Nummer 8 Niklas Kleist isertitseriaraluarpoq. T-41 iserteriagaa IT-79 arsartuisa ila eqqoriarlugu animmat arsaaffiup sinaani teqeqquaninngaanniit. Qeqqanoorneqareerpoq. Kisiannili arsap aninissaa sioqqullugu tassa frisparkertitsisoqarsimavoq. Arsaq ingerlateqqilaaginnarlugu. T-41 periarfissarsiorniartut. Uani susoqarsimanermat aatsaat. Aap. Arsaq ingerlaqqippoq. Bastian Rosing periarfissarsiorniartoq. Hans Ole Kleistimit konkurrencerneqarpoq. IT-79 massakkut periarfissarsiorpoq sakkusumik sakkortoorsuarmik. Hans Ole piserteriarniarpasikkaluarpaa kisiannili arsaq sapangitsoorlugu anisikkamiuk. T-41 massakkut periarfissarsiorput, kæde siulleq aamma iserteqqinneqarpoq. Lars Ole Olsen arsaq angumanngilaarlugu anisereeraa. IT-79 kæde aappaa aamma iserteqqinneqarpoq. Marco Lynge taaka piareerpoq. Imaluunniit Inutsiaq Davidsen. Marco Lynge imaluunniit Malik Pedersenimut. Maliup utimut, Maleqatiminut, Malik Mikaelsen. Træneriutigisoq sakkortuumik siumut imaluunniit. Nangitasseriarneqartoq aamma tigoriataarneqarpoq T-41-minngaanniit akiani kiani inissisimalluaraluarpoq Niels Erik Eriksen kisianni Nikku Mathiassenip tassa iserteriarniarlugu. Aamma ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Malik Mikaelsenilli kusanavissumik angumeralugu naqqatigoortoq. IT-79 arsaq anisereeraa Lars Ole Olsen ilummut isimmitsissalluni piareerpoq. Aputsiaq Andersen, utimut, målmandimut. Simon Thorleifsen, siumut. Sassartertoq, arsaariataarneqarpoq Nick Malik. Maliup iserteriagaa isertinneqarpoq. Taamaalilluni minutsit tallimangajaat ingerlareersut Malik Pedersen IT-79-iminngaanneersoq. IT-79 ataaseraartillugu isertitsivoq. Nå, Inutsiaq Davidsenigooq. Maliusorigaluarakku. Inutsiaq Davidsen, Marco Lynge, IT-79 periarfissarsiorpoq. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput. Uku IT-79-ip Nuumminngaanneersup T-41 Aasianninngaanneersup unammineranni. Aqagu unamminerit ataatsinut aallartissapput. Tassani unammineq siulleq tassa pisussaq Nagdlunguup IT-41-llu unamminerat aallakaatinneqartussaavoq. Taassumalu kingorna unamminerit aappaat IT-79-ip B-67-illu unamminerat aallakaatinneqartussaalluni nalunaaqutaq pingasunut. Aqagu arfininngornermi tassa unamminerit siusinnerulaartussaapput aammalu sapaammi aamma taamatut unamminerit nalunaaqutaat taamaattussaassallutik tassa pingasunut sapaatiuppat bronzennanniunneq aallakaatinneqartussaavoq. Taavalu ataatsinut bronzennanniunneq aallakaatinneqartussaavoq. Taavalu pingasunut finalit aallakaatinneqartussaassallutik. IT-79 periarfissarsiorniartoq Simon Thorleifsenip kusanavissumik asserpaa. Periarfissat arlallit målinut qaninngorneri tassa takullattaartartussaavagut taavalu aamma illuatungaani immaqa sukkasuumik saassusseriataarnerit takullattaartassagunarlutigit unammisut uku tamaasa akerariit eqqarsaatigalugit. Kisianni tassa una immikkoortoq siulliup minutsit sisamat sinnilaarlugit ingerlareersullu IT-79-ip isertitaq siulleq isertippaa. Taamaalilluni ataaseraartillugu. T-41-miit arsaq anisinneqarsimammat maannakkut IT-79 arsamik ilummut isummitsereerpoq. Mitsia Davidsen periarfissarsiorniartoq Nukannguaq Lukassenimik akornuserneqangajalluinnaraluarpoq. Malik Pedersen, imaluunniit Salik Sørensen, Bastian Rosingimit arsaariataarneqarpoq, René Eriksen, Petersen, Bastianmut, Bastian iserteriarsinnaavaa aammalumi. Assersuisut utipallannerat iluaqutaangaatsiarpoq tassa. IT-79 assersuisuisa utipallannerisigut arsaq målip tungaanut aallartinngitsoorneqarmat anisiinnarneqarlunilu. T-41 periarfissarsiorniartoq arsaq attorneqanngitsoorpoq. Anisinneqaannarlunili. Hans Ole Kleist. IT-79-imi nummer 4-mik kiatilik ilummut isummitsereerpoq. Gert Skiftemut. Gertip Qulutannguaq, Titussimi Qulutannguup Salik Sørensen tunigaluarpaa arsaariataarneqarlutilli. Assorsuaq sukkapput. Arsalerillaqqillutillu Bastian Rosing periarfissarsiorpoq. Utimut Niklas Kleist. Eriksenip ala. Eriksen Petersen. Isertitsigajakkaluarpoq akunnattoortitsilluni arsarli IT-79-ikkunnit attorneqarsimammat. Arsaaffiuteqeqquaninngaanniit Bastian Hindby Rosing isimmitsissalluni piareerpoq. Sakkortuumik Niklas Kleistip iserteriagaa IT-79 assersuisuisa ilaat eqqoriarlugit anisinneqarmat arsaaffiuteqeqquaninngaanniit Bastian piareeqqareerpoq. René Eriksen Petersen sakkortuumik isertitseriarpoq kisiannili Maliup asserluataaqalugu Malik Mikaelsen IT-79 målimiittua. Niklas Kleist tuppisinneqaraluarpoq kisiannili taanna frisparkiusutut nalunarneqanngilaq. IT-79 periarfissarsiorpoq Qulutannguaq Titussen. Salik Sørensen arsaq sapangillugu anisikkaa. Aana takoqqipparput tassa. Eriksen Petersenip iserteriagaa kusanarluinnartumik. Arpatassinneqartoq aajuna illuatungaanilu inuttaqanngilaq aammali tunniussani illusinaalaalaalaarlugu. Bastiap Lars Ole Olsenip tuneriaramiuk arpattoq. Malik Mikaelsen, IT-79 målimiittua, siumoorussalluni piareeqqavoq. Arsarli sinaatigut. Anisimammat Marco Lynge, taaka. Siumut. Imaluunniit Niklas Sommer tuniinnarlugu. Malik Mikaelsen tuneriarneqaraluarpoq kisiannili inuttaanuuinnginnami arsaq anisiinneqareersoq. T-41-kkunninngaanniit Aputsiaq Andersen piareereerpoq. Sakkortoorsuarmik Niels Erik Eriksenip iserteriagaa. Målit uniulaarlugit kisiannili IT-79 arsartuisa ilaanni attorneqarsimammat, imaluunniit eqqorneqarsimammat arsartuisata ilaa. Takanna Nikku Mathiassen utimut. Aputsiamut utimut Siumut, Simon Thorleifsen. Aputsiamut uterteqqillugu Aputsiaq Andersen, periarfissarsiortoq. Nikku. Imaluunniit Lars Olip arsaq anisiinnarlugu. Målkast, IT-79. Aputsiaq Davidsen, Inutsiaq Davidsen, Marco Lynge, Malik Pedersen, Inutsiaq Davidsen, IT-79 periarfissarsiorpoq. Qanoq-oriarneqartoq. Utimut, målinut. Tassa soorlu kisitsisoqartartoq malunnartarpoq soorlu arlaannik aallartitsisoqassagaangat. Taakkulu taasarpaat 4 sekunders regel. Kisianni 4 sekunderpiarpiaani ajorput tassa. Imatut 4-mut kisitsinerup naammassinnginnerani taanna tunniunneqariissaaq. Taamatut isaasalerlugu oqaatigineqarsinnaavoq Lars Ole Olsen, periarfissarsiornertoq. Malik Pedersen periarfissaqangajalluinnaraluarpoq. Kisiannili ajortuliortoqarsimammat. Frisparkertussatut nalunaarneqarpoq IT-79-imikkormiut frisparkissasut, dommeri isikkoqarpoq. Aap, tassani, aap. Inutsiaq Davidsen, Niklas Sommerilu taakku piareeqqapput isimmitsissallutik. Aammalu una piffik isertitserfigeriassallugu piukkunnartorujussuuvoq, sakkortuumik isertitseriartartunut. Niklas Sommer. Sakkortuumik iserteriarpaa kisiannili. T-41 arsartuisa ilaa eqqoriarlugu arsaq animmat, arsaaffisseqarluninngaanniit Inutsiaq Davidsen isimmitseriarpoq. Kasuumik siumut aallarsartut T-41-kkut periarfissaqarput. Isertitseriarnissaminnut Niels Erik Eriksen arsarli anisiinnarlugu. Målit sinaatungaanut anereersoq. Malik Mikaelsenip tunniutereerpaa, Marco Lynge periarfissarsiorpoq, sinaatigut arpattoq Aputsiaq Inutsiaq Davidsen tunineqarsinnaalluaraluarpoq kisiannili T-41 arsartuisa ilaa arsaq anisissimammagu. Marco Lynge ilummut isimmitsissalluni piareerpoq. Qeqqanooriakki Aputsiaq Andersenimit arsaariataarneqarluni Niku Mathiassenip angumerilluinnangajakkaluarpaa. Kæde aappaa tassa isertinneqarpoq T-41 arsartuisa arsartui. Iluarusussimassapput, iluaallaqaat aamma arsartut paarlakaajaassinnaanngorlugit. Marco Lynge, periarfissarsiorniartoq. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Bastian H. Rosing. T-41 arsartua minutsit qulit ngajaat ingerlareerput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut minutsit qulit sinnilaarlugit amigaataapput. Maannamut IT-79 Nuumminngaanneersut Maannamut massakkut arsamik tigummisut målimik ataatsimik siuaqqapput. Qaqortunik kiatillit T-41 Aasianninngaanneersut maannamut suli isertitaqanngitsut. Taamaattorli uku unammisut tamarmik periarfissaqarnikuupput, aamma periarfissaqartarput isertitsisinnaanissaminut. Målimiittulli inissisimalluartaqaat. Periarfissammi arlallit asserneqarluartarput målimiittut inissisimalluarnerisigut. Aammali arsartut assersuilluarnerisigut måleriarnerit pinngitsoortinneqarsinnaasarlutik ilaatigut periarfissannguukkaluartut. Jutsia Davidsen, IT-79-ip arsartuisa ilaa utimut. Niklas Sammer, sukkasoorsuarmik periarfissarsiorpoq arsartumik qaangeriarluni uppisinneqarlunili. Taannali frisparkitut nalilerneqanngilaq arsarlu anisiinnarneqartoq. Niklas Kleistip Bastian Rosingimut tunniutereerlugu. Minutsit qulingiluat amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Tassa oqaatigilaarsinnaavarput tassa oqaluttut pingaarnersaat aammalu oqallorinnerpaartaat nunatsinni. Noah Mølgaard unamminerni tulliuttuni arlalialunnguanik peqataasussaanngilaq. Taamaalillunga uanga maani aliikkusersorujoorniartussaassavassi aammalu kisianni oqaatigissavara tassa Noah uteqqikkumaarmat. Unamminerit kingulliit pileriarpata. T-41 periarfissarsiorpoq maannakkut. Iluatsillugu aamma oqaatigilaarsinnaavarput una uani unammersuarnermi pointeqarnerit marluk pointeqarnerpaat tassa taakkuusussaapput finalimut annguttussat. Taavalu pointikinnerumaat marluk tassa taakku trinngorniuttussaassapput. Trinngorniunneq sapaatiuppat ataatsinut aallartinneqarumaarpoq taavalu finale. Tassa nalunaaqutaq, sapaatiuppat nalunaaqutaq pingasunut aallartittussaassalluni. Kisianni taanna sioqqullugu soorunami aqagu unamminerit aamma ingerlaqqittussaassapput tassa aqagu ataatsinut siulliullutik unammiumaaramik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq ukulu Qaqortunik kiatillit unammisut tassa T-41 Aasianninngaanneersut. Nalunaaqutaq pingasunut IT-79 Nuumminngaanneersoq aammalu Nuumminngaanneersoqatitik B-67 unammisussaassavaat. Aamma taakku unamminerit soorunami pissanganarput qanoq ikkumaarnersut. Taakkualu tassa aqagu ataatsinut aammalu pingasunut ingerlasussaapput. IT-79 qulutannguatittusin periarfissaqaraluarpoq isertitseriarnissamut målilli. Illuatungaanut sukkaqisumik T-41 saassusseriataaraluarpoq kisiannili målmandip. Imaluunniit arsaq anisoq. IT-79-imi kingulliulluni attorneqarsimavoq. T-41 massakkut periarfissarsiorpoq. Nikku Mathiassen utimut målmandiminnut Simon Thorleifsen salloqittaalaariarluni. Lars Ole Olsen. Aputsiaq Andersen. Periarfissarsiorniartoq. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput sinnilaanngorlugit. Una ulorianarpallaatut nalilerneqarluni. Frisparkiusussatut dommerimiit nalilerneqarpoq. Tassa Lars Ole Olsen sisoorfigineqarluni qulutannguaminngaanniit naallerneqarnera. T-41 frisparkertinneqarnissaa nalilerneqarami. Naterli masattoq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Sakkortoorsuarmik målilli uniulaarlugit Niels Erik Eriksen isertitseriaraluarpoq. IT-79 periarfissarsiorniartoq sassasissumik assersorniarneqasserisoq. Hans Ole Kleist. Inissaqangajaavikkaluarpoq. Maannamut kukkunerit uku ajortuliornerit immaqa frisparkinik taasakkagut. Tassa pingasut piliarineqarsimapput. Aappaallu, tassa imaluunniit sisamanngorpoq massakkut IT-79-ip frisparkiliai. Illuatungaanilu IT imaluunniit T-41 ataasiaannarluni frisparkiliorsimalluni. Aputsiap una sakkortuumik iserteriarsinnaalluarpaa aammalumi Nikku Mathiassen eqquutigalugu arsaq nalunartumik inissigalugu Nukannguaq Lukassen periarfissaqanngilaat Niels Eriullu sukkasuumik aamma utersaartoq nangikkaluaqaa assersuisulli. Normuneertaat tassa Salik Sørensen IT-79-imeersoq eqqoriarlugu arsaq animmat maannakkut arsaq ilummut isumminneqareersoq aniseqqinneqarpoq. T-41 maannakkut suli arsaq tigummivaa. Aputsiaq Andersen. Simon Tollefsenimut. Simon sakkortuvoq. Aammalumi misilippaa kisiannili målit qulaatilaarlugit. Malik Mikaelsen sukkasuumik siumut. Hans Ole Kleist periarfissarsiorneq Nikku Mathiassen assersorneqarpoq. Niels Erik periarfissarsiorneq aamma IT-79-ip akornusersoreeraa. T-41 arsaq tigoqqereerpaa. Aputsiaq Andersen, Niels Erik, Niels Erik periarfissaqangajakkaluarpoq timiminik arsaq toqillaatigalugu kisiannili sakkortunaalaarlugu. Malik Mikaelsen, IT-79 målimiittua. Siumut Niklas Sommerimut tunniuterigaa. Mathias Davidsen. Malik Pedersen. Mathias Davidsen, Malimmut uterteqqillugu. Malik Pedersen, periarfissarsiorniartoq. Mathias Davidsen, uppisinneqaralugu Nukannguaq Lukassen, Nukannguaq Lukassen siumut. Iserteriarsinnaavaa. Kisiannili assersuisut utipallapput. Bastiat sakkortoorsuarmik kisiannili IT-79 arsartuisa ilaat. Aap, IT-79-ip qinnutigisimavaa. Team timeout. Minutsit tallimat, sekundit 24 amigaataasut tusaalaartigu IT-79. Kisianni taanna pisinnaanngilaq. Okay, aappi. IT-79 tusaariartigit. Apparittamasannartumik taava ammukariartuaaginnarukku malugisimasuarsi. Uani qasserterujuuginnarukku. Qummukalaaginnartut alutoortalaarlugit. Arsaqatigisinnaavoq qunussanngilarsi. Målmand qanilissavarput. Pulagaangat pulasiissavarput. Ajunngilaq pulasiinnarsiuk. Måleriarmat. Pissutigalugu aamma takinnerussuutaa. Taava affaa qaangeraangamikku attorlugit. 24 assut. Sisamat. Uani saamik måleriarmat attorneqanngimmat uanga takleriartarpara. Taava 5 meter. 7 meter nalaanikkassi. Ima, Hans Ulrik, nivuungaangat ajunngilaq sinaaninngaanniit tuniinnartumik. Ja, tassa timeout aallartinnerani tassa Malik Mikaelsen nassuiaavoq sassarfiginerulaassagaa tassani arsap tigumminera, tigummerpiarunnaramikku aammami T-41 saassussineruniarsarileqqagamik sassarteqqallutik. Sassarfigineqquqqilaarunikkit arsaaffimmut uunga akeqqamik ajuuffigisaannik tassunga qanilliimeqqissinnaammik IT-79-ikkut. Kisianni tassa sassarterluarfigineqarnermikkut taanna pinngitsoorteqqagamikku una frispark ulorianarsinnaavoq. Iserpugut ajorneruallaarsimassanngitsoq Marco Lynge. Aamma taamaappallaarunanngilaq. Aallarterneqalaarallassaarlunateq. Marco Lynge ajorsimanngilaq. Ilummut isimmitsissapput. IT-79 Niklas Sommer ilummut isimmereeraa arsaq. IT-79-ikkunni anisineqartoq Nuka Lukassen imaluunniit Bastian Rosing ilummut isimminneqassaaq. Nukannguamut tunniunneqarsinnaalluarpoq aap. Siumut. Aamma Malik Mikaelsenip eqqaatsiarpaa, målimiittup Simon Thorleifsen T-41 målimiittuata sassartileraangami qanoq pissuseqarfigineqartarnissaa tassa måleriarpiarunnanngitsutut nalilerlugu sassartinneqaannarsinnaasoq eqqaavaat una periarfissaq. Unik iluatsinngilaa. Nutsia Davidsen periarfissarsiorpoq aammalu målimut appakaatigaluinnaraluarpoq kisianni arsaq isimminnerliorallallugu pinerlioraa Simon Thorleifsenip ajornartorsiutiginagu siumut tunniutaa. T-41-kkunni arsaq anisinneqarsimammat IT-79 periarfissarsiorpoq. Niklas Sommer utimut. Malik Pedersen siumut. Marco Lynge periarfissarsiorniartoq, qaangeriarniartoq. Arsaq Niklas Kleistiminngaanniit kingulliulluni attorneqarsimammat anisinneqarlunilu. IT-79 ilummut isimmitsissaaq, minutsit sisamat sekundillu arfinillit amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Malik Mikaelsen. Siumut sakkortoorsuarmik Marco Lynge tunineqarpoq aammalu Markup. Marco Lynge niaqqumini attoqillallugu. IT-41 målimiittua akunnattoortippaa. Minutsit sisamarluinnaat amigaataasut. Marco Lynge isertitsivoq. Taamaalilluni IT-79 marloraarpoq. T-41 isertitaqanngitsoq. Aputsiaq Andersen iserteqqinneqarsimavoq aammalu Lars Ole Olsen. Nikku Mathiassen aamma tuneriarneqaraluarpoq kisianni Malik Pedersen aajuna tunuaninngaanniit tammisinneqartoq. Ulorianarluinnartuuvoq aamma immaqa sungaartutut naleqangajassinnaavoq. Aap, sungaartulerneqarpoq Nikku Mathiassen. Malik Pedersen ajornerusimanngiunanngilaq. Taamatut tunuaninngaanniit ajoqusiinerit imaluunniit kukkunerit sakkortuumik nalilerneqarsinnaasarput taannikkut. Taamaattumik taamak tunuaninngaanniit ajoqusiinerit sillimaffigeqqissaarneqartarput aammalu. Tupinnarpallaanngilaq taamatut mianersoqqussummik tunineqarnera. Una Hans Ole Kleistip iserteriarsinnaalluarpaa. Hans Ole Kleist sakkortoorsuuvoq. Tassami aamma assersuisut eqquinnavillugit. Inutsiaq Davidsen utimut målimiittuminut. Attoqillanneqarami målimiittuat. Mianersortariaqassaaq Nikku uani. Aatsaaqqeqqinnaarmat tassa aatsaannguaqqinnaaq sungaartumik allagartamik takutitsivigineqarnikuuvoq. Akisungaatsiarsinnaallunilu aamma. Sungaartumik tunineqaqqissappat. Uani dommerit oqaloqatigiilaariarlutik nalilissavaat kisianni uanga naliliinera malillugu Taamarujorujorujussuugulanngikkaluarpoq. Aap aporamik kisianni. Tagumi. Aap. Aappaluttulerneqarpoq. Tassa guldkortit marluk aappaluttumik kinguneqarput. Tamanna minutsini marlunni T-41-mut akisulaarsinnaavoq. Ikinnerullutik arsartussaassapput uani. Isertitsisoqarpalli. Imaluunniit akeqqat isertitsippata tassa. Minutsillu taakku marluk ingerlanatik isertitsippata. Imaluunniit minutsit marluk qaangiutinngitsut IT-79 isertitsissappat. T-41-p arsartui tamakkeqqissinnaanngussapput. Massakkut tassa pingasuinnaassapput uani. Assersuisut målmandilinngullugu sisamat. Assersuiniarnermini aalangaatsiartariaqartussaassallutik. Akeqattaaginnaavillutik. Taamaaliorpullumi. Illuatungaani Gert Skifte periarfissarsiorpoq. Aana tungaanut ammariataartoq periarfissaq Gert Skiftep atorluaraluarpaa kisianni Simon Thorleifsen aputsiaannarsinnimi tunniussaa kusanavippoq. Tassa eqqaamaniakkakka malillugit aamma upernaaq unammersuarnermi taamatut Simon tunniussillattaartorujussuuvoq kusanavissunik. Tappavunga siuani sakkortugamilu inuttaa eqqorluarlugit tunniussinnaasarlugit. Salik Sørensen. Lars Ole Kleist, siumut Salimmut, Salik periarfissaqarpoq, aammalumi Salik Sørensen, unammersuarnermi uani nukarlerpaat ilaat, IT-79-iminngaanneersoq isertitsivoq, aammalumi iliminit nuannarineqarluarluni. Salik Sørensen. Pangaammik unammersuarnermi isertitsivoq. Minutsit marluk amigaataasut. Taamaalilluni IT-79 pingasoqarluni siuarpoq aammalu T-41 arsartui tamakkeqqipput. IT-79 isertitsereernerata kingorna. Arsaaffimmi isersimasut tamakkeqqikkamik. Sakkortoorsuarmik. René Eriksen Petersen isertitseriaraluarpoq målilli uniulaannguaannarlugit. Periarfissarsiortoq Salik Sørensen. IT-79 qulutannguup kusanavissumik tunniukkaluarpaa Salimmut. Uu, Bastian Rosing. René Eriksen Petersenimit. Tassa ikiorluarneqarnermigut appakaateriataaraluarpoq. Tassa ilaatigut taamatut arsaqatigiit imminnut ilisarisimalluartillugit assersuinikkut imminnut ikioqatigiinnerminni uani appakaanneq pilersikkaluarpaat kusanavissumik Bastiat appakaatsikkaluarlugu. Niklas Kleist, Bastian Rosing. Nukannguaq Lukassen. Periarfissarsiorpoq nuanniillu naallerneqarluni Gert Skifteminngaanniit. Frispark. Minutsi ataaseq sinnilaannguinnarlugu amigaataasoq. Frispark piliarineqartut IT-79-imiit tallimat tallimanngorsimapput. Taannalu nalunaarneqarpoq. Eriksen Petersen. Rosingimut. Christian Rosing, periarfissarsiorpoq, sanaqqutiallariarlugu, iserteqqanooriaraluarpaa kisianni assersorneqarluni. Malik Pedersenimit, Maliu utimut. Maliup periarfissaq una atorluarsinnaavoq kisiannili arsaq qaluniarnerani pujaatsoorutigigamigit iluatsinngitsoolaannguarlugu. IT-41-kkunninngaanniit arsaq anisinneqartoq. Marco Lynge ilummut isimmitsissalluni piareerpoq. Sekundit 30 sinilaaginnarlutik amigaataapput unamminerup immikkoortuata siulliunut ammassinissaanut. Bastian Rosingip arsaq angumerilaarlaaraa. Malik Pedersenip massakkut IT-79-imi arsartuusup. Nå, Malik Lemmy kiatillip. Ilummut isimmereeraa, periarfissarsiorpoq Niklas Sommer, Marco Lynge. Nutsiaq Inalun Malik Pedersen. Niklas Sommer. Qaangiilaariarluni arsaarneqarlunili Niklas Kleistiminngaanniit. Niklas Kleist. Ipannguaq Lukassenimut. Christian Rosing. Sakkortuumik isertitseriaraluarpoq kisiannili asserneqarluni. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq, IT-79 pingasoraarluni siuaqqavoq. Tassani tassa unammineq minutsini tallimat ingerlareersoq Malik Pedersen ungasianinngaanniit isertitsimmat taavalu Marco Lynge minutsit sisamaannaat sinneruttut unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut isertitsivoq. Aammalu Salik Sørensen minutsit marluk unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut sinneruttoq isertitsilluni taamaalilluni IT-79 pingasoraarluni siuaqqavoq, minutsit qulingajaat qaangiuppata maanngaanniit uteqqissaagut.